So, belai no uanakha kaisa video nugwi chini Da Rebati Tripura tamo hwnwi kok saka norok nijebo khana gana. Bo tamo hwnwi rajano kulkha, abo sanani moton liya, jebhabe rajani twi kok hamya saka. Acha, chini Da Rebati Tripura nwng twi MP 5 bosor chakha hinwi sao na, nwng bektigoto. Thik ase, nwng rajani twi hamya sai mano, plus nwng le bahai khe bini jat bongsoni twi kok saka ba. Bo raja, nwng sadharanto MP se ble kopal. Nwng sadharanto politics o nwng MP wngwi 5 bosor chakha na, montri wngwi manano, ha? CM wngwi manano, MLA wngwi manano. Nwng bahai khe raja bai sui tongkha bo? Rajani, nwng ba rajani khitum se nungna chukya bole sana thangkhe bo. Hai re, norok rajniti himo himo. Thik ase, ang chini Da Rebati Tripura no ta hamya saya, plus ang nini twibo kok hamya saya, tamokhe nwng je rajani twi kok saka hamya, abo nwng ano nijibo sajak twi wngo. Chwng rajani bongso, chwng 19 dopha, chwng Tiprasa wngwi nwng khoroksa Tiprasa wngwi nwng niji se rajani twi hamya twi kok sai tongo. Mo hai khe rajniti thwngwi tongo hwnkhe, chwng Tiprasa rok le bahai khe naiwi tongwi manai sala nini o kok rok no khwnawi, bahai khe soijo khainai. Thik ase, nwng nini bwkhao, nwng nini mote nwng chajagwi tongwi mano, nwng rajano hamya sawi tongwi mano, nini mote khe nwng kaham wngjagwi mano. Phiya tai khoroksa khnanai borok khe bo jephuru phano kaham wngjagwi maya. Bo jephuru phano nini a kokno accept khai maya. Chwng rajbongso. Rajani tongma hai nini le tam tong ba? Rajani all India o nok tongo. Bini all India o sinijak tongo. Rajano jotono borom rwi tongo. Nini Manik Saha song song, Amit Saha song se borom rwi ma tongo rajano. Nwng khoroksa montri wngwi mano, ba MP wngwi mano, BJP ni. Nwng Tiprasa ta se Tiprasa wngwi se nwng nije se rajano dam rwliya hwnkhe buini dophani borok le tam hwnai sala, buini dophani borok le tam sanai rajano twi hamya. Nwng khoroksa Tiprasa wngwi se nwng rajano twi hamya tini kulwi tongo hwnkhe, bukung borok rok bo teibo hamya sachini bwla sala. Tamo khe ang darano nakarma sano, nwng ani o kok rokno chajakya hwnkhe ba nwng ano khoma khlai rwjadi. Tamo khe ang je nini o kok rokno ang niji bektigoto ang khwnatokjak liya. Tangwi hwnkhe ang rajani bongso wngwi tongwi, rajani thwi bai kwrwngjak wngwi tongwi ang khwnai manjak liya. Nwng tei kaisa David Murasing no twi kok saka, chini da David no. Da David ajkalo je Tiprasani bagwi samung khlai tongo, abo joto public no nugo, jotoni siwi bo tongo, bo chini borokni bagwi samung khlai tongo, dophani bagwi samung khlaio, bo dophani bagwi sacrifice khlai tongo. Hwnkhe nwng je da David ni kani kwcharo no nwng le tangwi kok hamya sana dorkar ba? Thik ase, nwng khlai maya wngwi mano. Nwng Tiprasani hamkrai, dophani hamkrai nwng khlai maya hwnkhe nwng siring khe tongdi. Nini nwng aswk thaio aswkwi tongdi, nini seat o. Nwng tei khoroksano kulnani a kok ya bwle. Ang je nukmani je poristiti je tabuk ajkalo chini Poduk bubar bo ADC hapango phaisinai hinwi barwi tongkha hinwi sai tongo. Kintu ajkalo ang je nukmani public bo nugo, ar je nai tongnai rok norok sio. ADC o bwskangni chongmari o sabo phainai phaiya, abo pura poriskar. Abo kuno mane sana se nangya, abo sawi se manwi tongo. Androso jesa khe phano je chance tongo bwskangni chongmari o phainani. Nwng Poduk bubar le koijoni ADC o, ADC under o BJP khaini tongma. Oro kuno ang politics ni twi hamya saya, ar bono support khaio, bono support khai kok samo buya. Tangkhe je poristiti je nugwi tongmani, o kokno ang ma sao. Hinkhe ang tai tamo sanai, tini ajkalo chini da David song hai Tipra Mothani wngwi samung kaham khlai tongo. Ar bono se niji se bono chajak liya, bono se kulwi tongkho hinkhe abo tam sanai, chini da David bo o video no nugwi kisa khala baijak khna hinwi ang mane uansugo. Tangwi hinkhe bo niji niji Tiprasani bagwi kono kaisa khlai maya, abar bui khlaimano se buino se kebengwi tongo hinkhe ba abo to kisa misa to khao dukhu nangnai no. Plus tini chini da David je khaimaya jinis, Bo Tiprasani bagwi kunu mungsa kaham khaimaya phano bo tini Tripura to Delhi himwi phunukha. Abo belai uanamani sincha kok. Abo belai kheno tam sanai uansugwi naikhe, kuthuk uansugwi naikhe abo onek uanamani sincha kok. Tini swk jora kebo no se khwnai kho je Tiprasani wngwi Tripurani hoite Delhi o himwi thanai. Abo hai borok kebo phano kwrwi kho je ha dophano hamjakgo hinwi khana sanai rok. Tini kointu chini Tiprasani wngwi Da David bo tini himwi phunukha. Abo se tabuk bono se kulai tonglai kho. Bo je Delhi thangmani gari kai thango, hai wngo ba scan o bini Google Pay scan a gorwi public ni yago rang chao, a rang bai gari paio, hai paio hinwi sai tonglai kho. Are, nwng le bahai khe sikha ba je kaisa je kunu jaga thangnani, obo kom ya bwle, Tripura ni Delhi o thangnani. Hinkhe a jaga thangnai bo saichung ya, aro norok bo nugwi tongo video o 10-12 jona borok tongo. A borok no cha rwnani, kha rwnani hinkhe borok ni rang bai cha rwna ba, bini nijini bektigoto rang le bwswk tongnai ba. Hinkhe nwng ang no chubai tongma rohornai bwle. A rang bai to bo kunu dino gari paio, hai paio hinwi to hinwi maya bwle. He, doba? Hinkhe nakar sano norok no o video tongmano ang kok sama rok chaya tongkha nakadi. Ang nokni takhuk Juel. Tangwi hinkhe jora jora khuklai thangwi mano. He, doba? Ar chini Da Rebati Tripura no bo ang khoma sano tongmano nini tei ang kok hamya rok sama tongkha nwng ano please khoma khlai rwjadi. Ang keboni against o kok saya, bo BJP bo Tipra Motha hinwi ang kebono hamya khaimani kok, hamya khai kok samani ya, ba support khai kok samani ya. Ang je chaya no se ang nono sawi khna rwmani. Aswk no wngthung, hambai. Hinkhe tei kaisa chini je Da Rebati Tripura je video bo je kok samani a video ang nokno ri rwano norok nai aro thangwi nai nai je kaham khe buji wano. Aswk no wngthung, hambai. Oro khoroksa neta tongo, tei singo borok bumung saliya ang sanai. Oro bo tongo David Murasing hinwi. Ang bini onno kuno kok saya. Ha nanani hinwi borok andolon to khaika 5 bosor age ni simi no, 2020 ni simi. Aboro simi Tipraland nanai nanai hinwi buino sawi sawi chukti bo khlaika Delhi bai, Amit Shah bai thangwi chukti ni age sao likhit mein dena hoga, compromise nahi karenge, likhit rokha, likhito rikha, a likhito tamo aro puri naimale aro Greater Tipraland swijak se kwrwi. Hinkhe Greater Tipraland bahai khe mannai, abo tai buino sanani saimaliya borok. O David Murasing bai borok kok chaplaiwi, David nwng Delhi o thangnai hinwi sagra di. Hinwi David thangkha, oroni Champaknagar porjonto thangkha, hinkhe no yathi kukha pubini thupu kata. Hinkhe abono se o taising samani chini takhuk Poritos. Waisa bai no okra chakra bo nailiya, Facebook khulkha hinkhe se bini yathik mang se nuklai si o chini Tiprasa rok. Abar sakha, oro kisa rang ribai di hinwi hinwi o mobile ni QR code, account number aro rini o Facebook o bini photo gana o. 50,000 rinai bo tongo, 1 lakh rinai bo tongo, 100 taka rinai bo tongo, lakh lakh busuk lakh mankha abo David tai borokni dol se saiman sinai. Koyek din pore o takhuk Poritos sama hai 62 dino 10 din bo lumui no tongkha hinkhe himmanliya. Taile 52 din, 52 din bai 25,000 kilometer bahai khe himthakna. Ang MP 5 bosor tongkha do. Biman bai, biman bai nokha saka twi uriwi thangma se 2.5 ghonta, 3 ghonta nango hinkhe abo ghonta o 1000 kilometer. Air Indigo ni flight speed cholio. Ghonta o se 1000 kilometer thangmano, abo bai se chwng 2.5 ghonta, 3 ghonta nango hinkhe. Bo ba tamo biman ni slai de taibo speed khe thang mankha na chini David. Aroni phaimale boro thangkha hima se, o Tawang bo se nuksio bono, bihik bwsai Darjeeling rok se berai tongsio. Hinkhe bui salaio. Delhi thangphuru le yathik kuk khaini so, bahai khe Tawang thang guri tongkho. O gari paio himale biyangni rang phaikha. Nanan kok hinkhe tabuk khe o David bo saimaliya Greater Tipraland buphuru mannai. Na raja saimano, na David borok saimano, tabuk khai kunu kwrwi kha, tabuk khai se o 2028 ya, kunu na kunu din Greater Tipraland mannai. Thanai 27 tarik April mas, dukhito, November mas Astabolo. Pura North East ni borokno thumui thumui phaikha borok. Sao tabok chwng Tiprasa simiya, chwng pura North East thansa wngkha bo. Thansa, Tiprasa rokno se thansa khaimaya kho. Tiprasa no bad ridi. Chini raja bumano se Congress ni Tipra le, ya, Motha o tubui maya kho. Chini Maharani Rajmata Bibhu Kumari Devi tabok phano Congress ni sodosyo pod tek khaiya kho. Congress yakarwi Motha o habya kho. Bini bibi Pragya Devi ang bai bwsao 2019 o. Bo bo Congress yakarwi Motha o phaiya kho. Hinkhe nwng nini nukhungo, nini ama, nini bai, kaisa to chini BJP o kaisa tabok BJP ni MP se. Hinkhe nukhung kaisa o chini raja ni bo khe bo Motha ni neta. Buma hinkhe bo Congress ni, bibi tai khoroksa Congress ni, tai bibi khoroksa hinkhe BJP. Omo tamo sa? Omo tamo? Omo bahai rajniti bujina nango chwng. Tabok Tipraland manmani 5 bosor paina naikha.